Bukan kamu. Asik. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini dapat kiriman lagi. Ini lontong, eh bukan lontong. Ini namanya lupis, kue lupis. Lupis khas mana? Yo, Medan. Medan. Duren. Lopis, Lopis Bandung kocak. Lopis itu ketan sama gula merah, gula putih, eh bukan gula kelapa. Tuh, setelannya gitu. Sunda. Kelapa. Yang pertama kita siapin pisau souvenir. Oh, wih. Cabai rawit. Eh, iya dong. Nah, ini hitungannya per apa? Nah, kalau kayak gini namanya sebut apa? Satu loyang. Lonjor. Hah? Satu lonjor. Satu lonjor. Ini sebutnya satu lonjor. Lonjor. Selonjor. Kepakean. Satu lonjor. Selonjoran. Sepertinya kayak ini nih. Apa namanya sih? Kayak apa namanya? Pepes emas. Pepes emas. Dia bahannya ketan kan ya? Ini mah padat ini, kenyang ini. Kunjung. Lumayan buat sahur. Lumayan buat sahur. Sahur, sahur, Kita sahur. taruh sini dulu satu. Tapi katanya nih, nak ngelepasnya jangan pakai ginian. Benang. Pakai benang katanya ya. Biar nggak ini. Nah, salah nih kita. Lu ada benang gelasan. Jangan tak kebeler pada. Wow, gede banget ya selonjornya ya. Nih, guys, datang gini. Orang kata jangan ngecap. Gimana motongnya sih? Susah amat ya. Nggak bisa gue caranya. Tuh, Buru bang, perut gue udah lapar bang. Iya sabar dong. Kita akan coba sama-sama, Papa Yo. Kelihatan nggak? Ini nyanternya on nih. Oh, ini tukang lampunya tuh. Bener. Sini. Wah, ini mantep nih lopisnya nih, padat nih. Soal rasa tidak dibohongin pasti. Udah itu segitu Tidak bisa dulu dibohongin. aja. Apa? Emang lu sih semuanya lu takut buat kagak kebagian? Tenang, kalau enak beli lagi. Dah, 5 dah cukup. Ini sisanya buat ntar. Tuh, gila padat banget. Tuh, ada daun, ada daun. I like that. Nah, ternyata dia campurannya harus pakai kelapa dulu apa gula dulu? Gula dulu. Gula dulu, sweet dulu, gula sama kelapa sweet. Tuh jangan lupa semutnya jangan apa enggak ya. Diajak. Hah? Kenapa? Oh iya benar. Kita gula kelapain dulu. Oke, guys, lihat guys. Fokusin guys. Fokus gak? Dah, kelapa jangan banyak-banyak. Kita tuang nih, oli samping gitu. Gula merah. Ini lopis belinya jauh nih. Belinya di Tambun Selatan sama Bang Syafi'i, ada IG sama WA-nya, ntar pesan aja. Kalau yang dekat katanya dianterin sama dia. Oh, COD. Iya, tapi kalau kayak Pancoran nggak mau dia katanya, kejauhan. Pakai Gojek aja. Langsung kita cobain nih, yo. Cobain lah. Liatin dong, sini lampunya, lu mana sih mata lu? Ini. Nah, kita cobain langsung. Jangan ngecap kalau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak ngecap lagi. Kayaknya kurang banyak gulanya, Bos. Kurang lagi. Nah, mantep ini udah. Layangan ini pada pegel gua. Cobain lagi. Ini kayak apa tuh anginnya? Tiga sini, tiga sini. Paranin kita makanya. Biasanya gue lopisnya kecil-kecil, nah ini selonjornya gede. Jadi beli di Ponjung. Ponjung. Ini beda. Cukup buat 3 orang. Harus nyerap gulanya. Oh, ini udah matang, kita balik. Oh. Kita takoyaki. Bukan kocak inian barbekyuan. Nah, karena mulut kita kecil, kita potong-potong aja ya. Satrio segitu, Satrio. Kayaknya kelapanya kurang guys, tambahin lagi guys, dikit guys. Makin gurih. Kalau kelapa nggak ada, boleh pakai kara. Cobain lagi. Gue nggak ngerain doang gue. Ini bener lopis, beneran enak. Cobain dah. Pas. Yang enak sih makan ini pas habis buka kali ya. Apa pas buka ya? Pas lagi lapar. Habis traweh yang enak makannya santai. Pokoknya gitu. Ya. Beneran enak ini, Mak. Bang PI besok kirim lagi ya. Buat anak-anak sana pada mau nyobain. 3 kurang kalau bisa. 9. 1 box, 1 ton juga nggak apa-apa sih kirim sih. Kali dia bikin aja, Bang. Langsung bawa kemari, nggak usah dijual. Udah gitu aja, jangan di like, jangan di komen. Orang videonya begitu doang nggak jelas. Tapi kalau beli wajib beli ya. Oke. Dah. Yuk, cobain tuh yuk. Oh. Biar gue aja. Yo, mau gak yuk? Nih, serius. Nih. Harus masuk. Buset. Gimana, Dut? Enak gak, Dut? Enak ini nggak nyelap tau. Biasanya kan lopis nyelap ya. 2